Hello everybody, welcome to my channel. Today I will show you how I caramelize pork feet, pork belly and pork ears with eggs and quail eggs. សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នារបៀបខជើងជ្រូកជាមួយសាច់ជ្រូក3ជាន់ហើយនិងត្រចៀកជ្រូកពងទាពងក្រួច If you make a big batch, you need 3 pounds of fresh pork ham ត្រូវការសាច់3 pound បើយើងធ្វើច្រើន 3 pounds of pork belly សាច់ជ្រូក3ជាន់3 pound 3 pound of pork feet ជើងជ្រូក3 pound pork's ear 3 pounds ត្រចៀកជ្រូក3 pound and look like this. 2 cans of quail egg ពងក្រួច2កំប៉ុង 12 egg pre-cooked ត្រូវការពងទា12ហើយយើងស្ងោរហើយ3 pounds of bamboo. Normally I get it from the cans, but this is fresh at the store, so I got 3 pounds of bamboo. ត្រពាំង3 pound ធម្មតាខ្ញុំទិញមាននៅក្នុងកំប៉ុងប៉ុន្តែអានេះនៅក្នុងកំប៉ុងខ្ញុំទិញ3 pound. Ginger ខ្ញី You peel the skin out and you cut it like that. Chinese 5 spice look like អានេះគ្រឿងខ Chinese 5 spice blend 1/4 cup គ្រឿងខ1ចែកជា4កែវ Star anise you need about 10 piece ផ្កាច័ន្ទយើងត្រូវការប្រហែល10ផ្កា 6 clove of garlics-mince ខ្ទឹមស6មើមច្រាំ ginger 2 tablespoon mince ខ្ញី2ស្លាបព្រាធំច្រាំ black pepper 3 tablespoon ម្រេច3ស្លាបព្រា chicken powder 1/4 cup ម្សៅស៊ុបមាន់1ចែកជា4កែវ 1 cup of brown sugar ស្ករពណ៌ដី1កែវ soy sauce 1/4 cup ទឹកស៊ីអ៊ីវ1ចែកជា4កែវ fish sauce 1/4 cup ទឹកត្រី1ចែកជា4កែវ oyster sauce 1/3 cup ទឹកខ្យងយើងត្រូវការ1ចែកជា3កែវ cooking oil half cups ប្រេងឆាកន្លះកែវ I heat up the pans ខ្ញុំដាំឆ្នាំងក្តៅដាក់ប្រេង cooking oil put garlic ខ្ទឹមសខ្ញី ginger sugar ស្ករ make sure you lower the heat ដាក់ភ្លើងកុំឲ្យក្តៅពេកយើងកូរស្ករឲ្យហម caramelize the sugar The sugar is caramelized ស្ករក៏ហមហើយ I will add oyster sauce
soy sauce ទឹកស៊ីអ៊ីវ fish sauce ទឹកត្រី ខ្ញី ginger ផ្កាច័ន្ទ star anise See how the sauce is black. Make sure your heat is low. Pork feet. ជើងជ្រូក Turn your heat to medium. ថែមភ្លើងទៅល្មម Let it cook for 5 minutes. 5 minutes. 5 minutes is done. 5 minutes ហើយ Add the rest of the meat. យើងដាក់សាច់ទាំងអស់ You stir, mix it well. យើងកូរឲ្យសព្វ Let it cook for 10 minutes. មកងាស់សាច់ហើយនឹងឆ្អឹង 10 minutes. It's been 10 minutes. ឥឡូវនេះយើងមកងាស់ 10 minutes ហើយ Add pig's ear យើងដាក់ត្រចៀកជ្រូក Cook for another 5 to 10 minutes តែគេយើងមកងាស់5ទៅ10 minutes Don't add the water yet When you let it simmer you use the lid to cover and the water will come out from the meat យើងអត់តថែមទឹកទេយើងមកងាស់ចេញទឹកពីសាច់ហើយនឹងឆ្អឹងហ្នឹងណាឃើញទឹកទេ Don't add water yet I'm going to let it simmer for another 5 to 10 minutes ខ្ញុំមកងាស់5ទៅ10 minutes សិន Then you add the water laterហើយយើងចាំថែមទឹក I simmer for 10 minutes already ខ្ញុំមកងាស់10 minutes Now I add water ឥឡូវនេះខ្ញុំថែមទឹកដាក់ទឹក Add water to cover the meat យើងថែមទឹកដាក់លើសាច់ just like that just to cover the meat like that ដាក់ល្មមត្រឹមសាច់ហ្នឹង cover it up simmer for 30 minutes មកងាស់កន្លះម៉ោង I added 2 tablespoons of salt ខ្ញុំថែមអំបិល2ស្លាបព្រាធំ and 1 cup of sugar ស្ករមួយកែវទៀត It need to be sweet and now the meat is tender I can start add bamboo ដាក់ត្រពាំង Let it cook for 10 minutes
ដាក់ ទឹកពាំង ហើយ យើង បង្ងាស់ វា 10 minute ថែម ទៀត add the eggs ដាក់ ពងទា quail egg ពងក្រួយ let it simmer for another 10 minutes add chicken powder ម្សៅស៊ុបមាន់ black pepper Chinese allspice គ្រឿងចិន គ្រឿងខ let it simmer ខ្ញុំ មក ងាស់ វា ឆ្អិន ហើយ it's done I taste it tastes good and thank you for follow along with me how to caramelize pork belly pork feet and pork's ear if you haven't subscribed to my channel please do ឥឡូវនេះខ្ញុំមកងាស់ឆ្អិនហើយ ខ្ញុំអរគុណច្រើនណាស់ដែលបាន តាមដាននាងខ្ញុំខជើងជ្រូក ស្រជ្រូក 3 ជាន់ ហើយនឹងត្រចៀកជ្រូក Thank you for watching បាទអ្នកមិនទាន់ subscribe channel នាងខ្ញុំទេសូមមេត្តា subscribe